angbong klem rapet nangdam rapet nang pu alam nangklanglo. Arlo alam pini nangthan-ik dak pu. Nanglitum ASDC atum ke-ongdung atum ke APHLC along vangjuilo. Latum pen chingki chethanlo. Osa, jongsi ASDC along kachedam thu nangji, latum kechelang thu nangji pulo tangte, lake itum aphan kachetotlo. Nelitum ke ASDC heno pusi APHLC along kevanglo. Chematha. Ihur isi nangtum ningkan 15, nangtum ruling alo Karbi Anglong. Halaso nangtum keklem kethekthe kechokche pen apotsi Karbi angbong ron mai nangdolo. Kachethu kachethan nangdolo. Hem rit me kachekai nangdolo. Maratha. Maratha komat a-party atumsi Karbi angbong pachethu kachethan a-party lo. Pini phurkimo along lake dokoklo. ASDC a-party halo Karbi angbong aphrang kecharmut, ahem arit me kachekai a-party ke ASDC a-party lo ke. Phurkimo along salang atum ketok. 30 department kevan kachepindak latum. Athengpi arong le sita nangla nani te la rengji ma. Oso le amahang pathek labangso oso aphan lana pameme te labangso oso mesenji ma. Alanglitum halabang che-rectify dam nangji. Lasi J.I. Kathar aphan alangtum jahat ta ha, iphi ke governing abang ke nelitum condemn lo tong ha. Karbi Anglong arat condemn lo alangtum ha. Phone nangkele aparta accept neli lo, nelitum receive lo peda penda. Neli kam nangchiklembom. Sita apor abidi. Nanglitum lam apor ke Kathar atum aphan pu. ASDC pen kevang atum anta le phone nangkok. Phone lap nangji dolang ASDC atum alam. Thangbak bela J.I. Kathar aphan kasorsa apot. Thangbak bela ahok alam pen J.I. Kathar kani alam konane keponji aphan mathari. Karbi Anglong alam lulel. La BJP atum nangketoi atum pen lahai ulta pulta kam keklem abang ingtonsi melo. ASDC Youth Front atum. Lapen isi alam dothalang. Uttar Borbil along kedo akeche atum, latum Karbi Anglong arlo alongle phelang kecherai kalima. Latum voter rights dolaplo. Ha? Sixth Schedule arong ateng pen pulo tangte latum kedo nangji dak arai ave. Tapi pini arni an ta nangtum media ma theklong. ASDC atum la Uttar Borbil along kedo a-Bongali atum aphan eviction nangji pu alam ningje ate. Ningjeje. Kopi apot ningje dak ke? Kopi apot ningje dak ke? Ha? Amuher neli pulo. Karbi Anglong ke second highest population ke latum henlo. Sitame halatum aphan abang ke amek chicharchidet asonsi alangtum chikrongsi non tribal hiyan angbong ning isipet do pen kengkam chior pet nangji pu J.I. Kathar kani alongsi bahari kechokche si kethek damlo. Pini Sixth Schedule alam nangkethan pen apotsi, J.I. Kathar ke Sixth Schedule alam nangkethan pen apotsi, itum Karbi Anglong arat chinilo lapen labangso Sixth Schedule pensi non Karbi Anglong EM, CEM, MP nangmanbomlo. ASDC arni ahut ta labangso Sixth Schedule pen ajok salang tai apa pen rat chari anghoi le inilonglo. Tangte lapu-an akeme alam nangkethan abang aphansi nanglitum kaheno ketheklong ke nelitum mamhak lo. Pisi nangtum nangpupotlo ma? Nangtum chematha. Kedamtang a-press conference along J.I. Kathar akehai ke klardak si ningjelo. Lapen nanglitum ta chini pamelo ke. Lapen BJP asongja pon atum ta chini pamelo. J.I. Kathar kaningje alam ke ahokpet alam pu chini pamelo. Lapen labangso J.I. Kathar akehai, labangso ahok alam rat athengno ningje plung pen apot BJP atum akemang abang ke fulfill fedelo. Hala Bongo Sena RSS atum akemang abang ke Kuki lapen Karbi angbong pachibong pacharvui aphansi keklemlo. Seta labangso alam kaningje pen apot nonke Kuki lapen Karbi angbong kachibong aphan avar sai fedelo. Bongo Sena atum aning nangjetpiklo laso apot. Laso pen apotsi non latum ke-instigate si pini arni J.I. Kathar effigy ke burning. Akapethang kali. Are chinilo ti. Karbi Anglong, Karbi atum lo. Lake ahemphu lo lake. Chini pamelo lake. Lasi, lapuson asai langno keklem abang ke ingtonplotlo. Kali pulo kevangthuji arni ke, nelitum APHLC a-party pen sitame nangtum aphan isi prekdak akengkam chi-or nangkok. Nangtum ta chinilo ke de. Pini Karbi Anglong ke APHLC a-party henlo, kangtangnei a-party lo. BJP atum ta ok keklem ahut a-party ke APHLC aphan lo. Dak Karbi Anglong chot ke lo ke. Assam along anta BJP, APHLC aphansi kaphere chot, kaprek than la. Lasi BJP atum amei tame, J.I. Kathar alam ningje je te pajut thiden. Nangtum theklong ma? Theklong dei. Thekdam longle dei. Lasi nangtum matha kang akam keklem nangji. Komatne nangketoi pen nangtum kang nangji. Photo lason cheplang nangji. Lasi neli kaningje thulo. Pini FAG kebarning, jam heta ne kechengsi pulo. BJP atum si lake FAG kebarning. ASDC Youth Front pu lake athak cheparjan chot. Arlo ke lake BJP pen latum ke close do. Latum ke close friend lo lake. Chini pamel lake. Kedamtang MP election ahut, kopine thebak alangtum party thurdunlo pu di ASDC ta. Thurdunlo pu. Kopine thebak BJP aphan jong ma? Ave. Kopilo kejong ke? Alangtum theklong ma? Ave. Khali ta APHLC, khali ta APHLC. Alangtum. Ha? Alangtum asong japo amen chini ave, media along ketok, tap ketok puru ke. Khali ta APHLC, khali ta J.I. Kathar. Pi palo lake. Ha? Tame chini lo. Nonke ASDC ta BJP avelo pu jano ma? 100% lo, pini a FAG kekai pensi nelitum klang lo. Monit aphan dei. Monit aphan kepangthekji pulote alam pen chot kali. Akam pensi itum pangthek nangji. Thengpi arong ta, labangso thengpi, me ma heno ma puke arong mene pangthek kali. Athek pensi pangthekji. Bisar alam nani tharve chu-elo, labangso tharve kenangchan lo seta athe avedet ke, labangso tharve ke itum pipon ke. Meme pusi pu ke. Seta labangso tharve chu-e pen athe buruk se lote, laso tharve arong ke mesen pusi itum chiniji ke. Exactly. Monit aphan ke arje kelang nang kali, alam nang kali, akam pensi nepthekji. Pini, laso pine, ASDC Youth Front atum ke klangdak lo, latum ke BJP achamcham binong lo ke. Achamcham binong lo ke. Lasi pini pen ke alangtum ASDC aphan anong pajunot lo. Mane ASDC along kedo atum, akemesen atum do, labang atum chini, kemesen atum do. Dei, sitame alangtum ason son abang ke lake ASDC along amen enver ke lake, kertang si tu tu. Rat aphan chongphere lo. Lasi nelitum pu nangji. Dolang pu jal tani. Kali latum medi, pen isi alam medi. Latum kachephere alam abang ke. Dei. Mane, some of you have, some BJP leaders and ASDC leaders are aware of the APHLC president statement from the last press conference. Yet, they are trying to distort the truth and mislead our people. You know, to mislead our people, to make confusion of our people, to deceive our people, is the main strategy of BJP. That is crystal clear. La itum chini. BJP atum a-tactic, a-strategy ke lahelo. Itum a-Karbi atum aphan, itum inglong aso aphan pamanghu thek nangji. Chongphui thek nangji. Halalo main atum objective, atum a-tactic, atum a-strategy. Lasi Karbi Anglong arat atum manghudun nangne. Pen chinilo nangke, ke-ongdung Karbi mate inglong aphai atum chinilo. Pedap het ta neliphan Singhason pen Kuki atum bang throksi pu nangke call conference nangchingki. Sir, nelitum aphan si nangke eviction ji pu. Nelitum ke non het nang dak kedo kali. Neli ke kami kejinso un thulo atum aphan. Ahok alam neli paper odong si assembly tangli. Neli la paper odong si neli kaningje. Latum non het pen kedo Kuki atum kali. Neliphan pu nangkok ke nelitum aphan nangke eviction ji pu sir. Kosonlo pu. Neli pudunlo. Aron ateng pen atum aphan nangne. Itum isivet pen si kingkam chioni. Sitame non kevang Kuki atum aphan abangke labangke, aron do apotsi, alangtum aphan, alangtum methang adet do apotsi, ilitum dak chak pu sitame apor ateng nangthan pachidam nangji. Kalang sar lake itum nangchedondun. Sitame dak adon arap do apotsi, ilitum ta ahut, mane mane nangke dim chak ta hai mene. Labang nangtum nangchesong ke mene sar pusi nangpu. Ne ahok gira ne chak do. Nangtum aphan nelitum protect dun, seta kevang atum aphan nangke latum apor ateng pachidam nangji. La, pen lahelo, kopi apot lason keklem nangji ke. Itum as indigenous pu amen pen, itum inglong akhei pu amen pen, itum akachirap ke momo ta chechirap arang pu. Lake, itum chini pame nangji lake, laso alam. Kopi apot la BJP atum chinine pu kali ade. BJP along kedo a-Karbi atum chini, seta hala Bongo Sena RSS atum alam kroikre latum arpu pen sunang koi. Laso pen apotsi itum sai jok dige klem nang. La. Kalang de, Okhomia pen kani lang. Kani lang. Assamese pen. To, ne, to la, ne ta. আজি আমি প্ৰেছ মিট মাতাৰ মূল কাৰণ হৈছে যে আজি অলপ আগত যে ASDC youth front বুলি কয়, তেখেতসকলে আমাৰ সন্মানীয় জে আই কাথাৰ APHLC কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ সভাপতি, তেখেতৰ মানে পুতলিকাত দাহ কৰিছে। আমি সেইটো লৈ বিৰোধিতা কৰিছোঁ ASDC youth ফ্ৰণ্টক। কাৰণ কি প্ৰসংগত তেখেতে এই পুতলিকাটো দাহ কৰিছে? আমি এইটোৱে প্ৰশ্ন যে এখেতত বহুত অভিযোগ আনিছে যে যোৱা কেইদিন আগত CDP মিৰ্জেং কিবা খেলপথাৰত তাতে এটা সভা আছিল। এই সভাখনত যে জে আই কাথাৰ ছাৰে যে এই নাগা সম্প্ৰদায়ৰ সকলক সন্মানীয় আৰু লগতে কুকি সম্প্ৰদায়ৰ সন্মানীয়সকলক যে ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউল যিটো ষষ্ঠ অনুসূচীৰ মতে তেখেতসকলে যে কিছুমান কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত প্ৰাপ্য আছে বা মৰ্যাদা আছে, মৰ্যাদা আছে বুলি এখেতে উল্লেখ কৰিছে। কিন্তু ASDCত যোনটো ইউথ ফ্ৰণ্টসকলে তাত কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত বিভিন্ন ধৰণত অভিযোগ অবৈধভাৱে ৰাইজৰ আগত সেই অৱগত কৰিছে। এইটো তথ্যহীন কথা। গতিকে আমি এইটোৱে ASDC youth ফ্ৰণ্টত আমি তীব্ৰ ভাষাৰে ধিক্কাৰ দিছোঁ যে আহি থকা দিনত যাতে এনেকুৱা বিৰোধ মন্তব্য নকৰে, যাতে তথ্যহীন কথা। আৰু লগতে এখেতক বহুত অভিযোগ আনিছিল, আপোনালোকক মই কৈ দিছোঁ যে য'ত নেকি এতিয়া বৰ্তমান চিটুৱেশ্যন যে মণিপুৰত যিটো পৰিস্থিতি পৰিৱেশ তাত বহুতো উত্তপ্ত হৈ আছে, কাৰণ তাত কুকি সম্প্ৰদায়ৰ আৰু মেইটেই সম্প্ৰদায়ৰ মাজত কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত গোষ্ঠী সংঘৰ্ষ সংঘটিত হৈ আছে তাত। গতিকে এইসকলত বহিৰাগতৰ পৰা আহি ইয়াত বাসস্থান লৈছে বুলি এই অভিযোগটো আনিছে। কিন্তু যোৱা প্ৰেছ মিট কেইদিনৰ আগত আমাৰ সন্মানীয় জে আই কাথাৰ ছাৰে যে স্পষ্ট কৰি ৰাইজক জনাই দিছে, কাৰ্বি আংলং ৰাইজক, যে যিসকল আহিছিল ইয়াত, অনুপ্ৰৱেশকাৰীসকল আহিছিল ইয়াত, কাৰ্বি আংলঙত যদি আহিছে, প্ৰৱেশ কৰিছে, তেতিয়াহ'লে এইসকলক যাতে সোনকালে যে সন্ধান কৰি পেলাই, চিনাক্ত কৰি পেলাই এক জাগাত যাতে সুৰক্ষিত হৈ যে ৰিলিফ কেম্প পাতিব লাগে বুলি বহাব লাগে বুলি এখেতে মন্তব্য দিছে। কিন্তু কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত কিছুমানে সেইটো যে যিটো মণিপুৰৰ অহা যিবিলাক অনুপ্ৰৱেশ কুকি ভাইসকল, এইসকলক যে ইয়াত চিৰদিনভাৱে বাসস্থান দিব বুলি ছাৰে মন্তব্য দিছে বুলি অভিযোগ আনিছে। মই যোৱা কেইদিনৰ প্ৰেছ মিটতে ক'লো, এইটো ক্লিয়াৰলি স্পষ্ট কৰি মই কৈ দিছোঁ যে সেইটোত মন্তব্য দিয়া নাছিল, কেৱল মাত্ৰ কৈছিল যে এখেতসকলক এটা সুৰক্ষিত কাৰণে এঠাইত যে ৰিলিফ কেম্প দি পেলাই আমি ৰাখিব লাগে বুলি। যেতিয়া মণিপুৰত পৰিস্থিতি পৰিৱেশ তাক শান্তি ঘূৰি আহিব, তেতিয়া এইসকলক ভালে ভালে প্ৰেৰণ কৰিব বুলি তেতিয়া ছাৰে কৈছে। কিন্তু কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত বৰ্তমান যে মই ASDC youth front বুলি নকওঁ, মই অলপ আগত আমাৰ ছাৰে ক'লে যে এইসকল বিজেপিৰ নাম মাত্ৰ তাৰ বিপৰীতে কাম কৰিছে বিজেপি এইসকল। আজি মই প্ৰত্যক্ষভাৱে কৰিছোঁ, এখেতসকলে বিজেপি কাম কৰ্ম কৰি আছে। কাৰণ অলৰেডি আপোনালোকে দেখিছে, মানুহে কৰ্মৰ জৰিয়তে মহান হয় বুলি কয়, আছামিছে এটা কথা আছে না। কৰ্মটো আজি দেখি পেলাই একেলগে কৰি দিছে, কাৰণ বিজেপি কামেই কৰিছে এখেতসকলে। বিজেপি কামেই কৰিছে আজি। যে যোৱা কেইদিনত যে এই স্বাক্ষৰ যে কাৰ্বি আংলং যে যেতিয়া স্বাক্ষৰটো কৰিব কাৰণে যে তাত 10টা চিট মুকলিভাৱে যে অনা নন ট্ৰাইবেলসকলক এই চিটটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিছে, তেতিয়া কিয় নামাতিলে? ক'ত গ'ল এইটো? তেতিয়া সেইটো ক'ত গ'ল এতিয়া? মাতিব লাগিছিলে যে আজি দিনত যে জাষ্ট কিছু মাত্ৰ, কিছু কথা মাত্ৰ যে আমাৰ কুকিসকলে যে মণিপুৰত সেই ঘটনা হৈ পেলাই ইয়াত অনুপ্ৰৱেশ কৰিছে বুলি সেই কথালৈ কিন্তু বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰি মানে বৰ্তমান সেই কামটো কৰি আছে। এইটো কোনে লগাইছে কথা? আজি মই পথেও ডাইৰেক্ট কৈছো। কোনে লগাইছে? বিজেপি, RSS, বংগ সেনা লগাইছে। কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত ইয়াত লিপ্ত হৈ আছে। জড়িত আছে। সেইকাৰণে সেই কাৰ্যটো কৰিবলৈ বাধ্য হৈছে আজি। কাৰণ এখেতসকলে নিজৰ লাভৱান কাৰণে কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা ধাৰ আছে, নিজৰ ধাৰটো লাভৱান মাৰিবৰ কাৰণে, এই পৰিশোধটো কৰিবৰ কাৰণে সেই কামটো কৰিছে ASDC youth ফ্ৰণ্টত আজি। মই ডাইৰেক্ট কৈ দিছো, এই ধাৰটো পৰিশোধ কৰিবৰ কাৰণে এখেতসকলে সেই কাৰ্যটো কৰিছে আজি। আজি কিয় পুতলিকা দাহ কৰিছে নহ'লে? দিয়ক, ভিডিঅ'টো চাওক। ছাৰে কৈছিল নেকি যে ইয়াত চিৰদিনৰ বাসস্থান দিবৰ কাৰণে ছাৰে কিবা মন্তব্য দিছিল তেতিয়া? কি আজিলৈকে six schedule constitution এইটো কথা নুবুজিল নেকি? পঢ়ক না এখেতসকলে। আকৌ এটা কথা, যে যেতিয়া পাকিস্তান আৰু বাংলাদেশ যেতিয়া যুদ্ধ আছিল 1971, সেইটো বছৰ আছিল। 1969, 79 হয়, মানত। এনেকুৱা আছে। কিন্তু যে পাকিস্তান যুদ্ধ আৰু বাংলাদেশ যুদ্ধৰ সময়ত কেতিয়া অনুপ্ৰৱেশসকলে যে উত্তৰ বৰবিলত আহিছিল, 400 নেকি? 400 ফিট। 450, যেনেকুৱা ধৰণৰ আছিল তেতিয়া। কিন্তু সেই ফেমিলিসকল আজি কিয় চিৰস্থায়ী বাসস্থান তেনেহ'লে? সেই তেতিয়া যদি ৰিলিফ কেম্প ভালকে পাতিলে, মই চিনাক্ত কৰিলেহেঁতেন, মই সন্ধান কৰি পেলাই যে বাংলাদেশীৰ পৰা আহিছে বুলি তেতিয়া সন্ধান কৰিলে, তেতিয়া ইয়াতো চিৰদিন বাসস্থানটো নাপালে হয়। তেতিয়া কিয় নিমাতে তেতিয়াহ'লে? আজি যে কিছু কথা, মাত্ৰ তাত যে পৰিস্থিতিটো বহুত উত্তপ্ত হৈছে যে গোষ্ঠী সংঘৰ্ষত লাগি কাৰণে কিছু কিছু আমি শুনা মতে কিন্তু প্ৰথমত কথাটো সেই সৃষ্টিটো ক'ত পৰা হৈছে আপোনাৰ কৈছে যে 1000 যে কুকিসকলে যে অনুপ্ৰৱেশ কৰি ইয়াত আহিছে বুলি সেই কথাটো প্ৰথম ক'ত পৰা উদ্ভৱ হৈছে? এইটোৱে প্ৰশ্ন, ক'ত পৰা ওলাইছে? আমাৰ সন্মানীয় এইটো বৰ্তমান CM, doctor CM ডাঙৰীয়া সেই মুখত পৰা ওলাইছে। আমি আমাৰ APHLC দলৰ পৰা সেই মুখত পৰা ওলোৱা নাছিল। তেতিয়াহ'লে সেই কথা ওলাব এই ক্ষেত্ৰত, কিবা জনজাতিসকলক বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰি গোষ্ঠী মানে সেই কথাটো উল্লেখ কৰিছে নেকি? এখেতে বংগোপসাগৰ ৰাইজৰ লগত কিবা কথাত লৈ পেলাই সেই কথাটো লগাইছে নেকি? এইটোৱে প্ৰশ্ন এতিয়া। যদি সেই কথাটো নোলালেহেঁতেন আজি এনেকুৱা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি নহ'লে কাৰ্বি আংলঙত। নিজে কৈ থাকে, এখেতে নিজে কৈ থাকে, শান্তি কৈছে, প্ৰগতি হৈ আছে বোলে। শান্তি প্ৰতিষ্ঠা হৈছে, প্ৰতিষ্ঠা হৈ থাকে বোলে কাৰ্বি আংলঙত। তেতিয়াহ'লে সেইটো ঘূৰাই নিবৰ কাৰণে তেতিয়াহ'লে সেই কথাটো কিয় মুখত পৰা ওলালে এখেতে? আজি সেই কথাটো কিছু কিছু মানুহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সেইটো বিভ্ৰান্তি বিৰাজ হৈ আছে বৰ্তমান। গতিকে মই সেইটো অনুৰোধ যে এনেকুৱা ধৰণৰ ASDC youth front মই ডাইৰেক্ট কৈছোঁ যে এনেকুৱাত আহি থকা দিনটো যে পৰিৱেশ পৰিস্থিতি যাতে নষ্ট নকৰে আৰু সৃষ্টি নকৰে, বেলেগ আনফালৰ পৰা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি নকৰে। গতিকে আৰু গোটেই কাৰ্বি আংলং যিমান জনজাতি জাতিসকলক এটা অনুৰোধ যে যাতে এনেকুৱা ধৰণৰ সৃষ্টি নহয়, যাতে বিৰোধ মন্তব্য পেলাই বিয়পি নকৰে কাৰ্বি আংলং ৰাইজত, যে আন বেলেগ ফালে ঠেলি পেলাই যে ৰাইজক বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি নকৰে। সেইটোৱে কাতৰি অনুৰোধ যে আমাৰ J I কাথাৰতো এনেকুৱা কোৱা নাছিল, একেটা আমি সন্মান কৰোঁ। আজিৰ দিনত যে ছিক্স শ্বিডিউল কথাটো কোনে কোনে কৈছে, ৰাইজক কোনে বুজাইছে? আমাৰ সন্মান যে এখেতে বুজাইছে, এখেতে কনষ্টিটিউশ্যন জানি বুজি কিছু ক্ষেত্ৰত যে বংগ সেনাক যে শক্তি লৈ পেলাই কিছু ক্ষেত্ৰত মানুহৰ বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিব মানে আজিৰ দিনত এনেকুৱা বিয়পি পৰিছে কাৰ্বি আংলঙত। সেইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। গতিকে সেই তেনেকুৱা এনেকুৱাটো যাতে বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি হ'ব নালাগে। সকলোৰে অনুৰোধ, কাতৰি অনুৰোধ, যাতে আমি শান্তি থাকিব বিচাৰোঁ। আমাৰ যিমান জনজাতিৰ লোক আছে, কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰিছে, তেখেতসকলকো অনুৰোধ যে যাতে আপোনালোকে এনেকুৱা ধৰণৰ যে বেলেগ আনফালে যে মনৰ ভাৱটো ঠেলি নিদিয়ে, যাতে আমি শান্তিভাৱে বসবাস কৰি পেলাই কাৰ্বি আংলঙত একগোট হৈ পেলাই যে আমি জনজাতিৰ লোকসকলে বাস কৰি থাকিম, সেইটো কাৰণে চিৰদিন কাৰণে আমি শান্তি পৰিৱেশটো আনিব লাগে। সেইটোৱে। Lang de, lang de. Ini isi lang puni lang de. ASDC Youth Front atum, bang BJP le atum, chinidetlo atum. Karbi Anglong ke BJP sorkar nangkacharilo pen ke keduk akhim si nangthu lo. Keduk akhim si nangkethu. Itum inglong akhei atum along poisa ave non, tangka ave. Ahem an chum ave, arit ave, ahem ave pini. Pini itum si, dak ahemphu atum si, keche atum along si, non ke itum ke mahajon kehang, mahajon kehang dam nanglo non. Kalima kalang, mahajon itum si non kehang dam nanglo, itum ahemphu atum si. Mahajon lo kopi aphan lo de. Maha pe kethenei abang, jon kabangphu abang, itum ahemphu atum si, itum non het ke abang, keche atum si, o kethenei abangphu. Itum chehang, hang nangkoklo. Lasi lapuson keduk akhim kevan, a party a BJP abang, latum theklongledet ma non. La-an keduk kehangjo angbong seta pini, ASDC pu kachikrong atum, lamthe isi bak ta BJP party ba National Party aphan lamthe isi bak arju ahe. Lamthe isi tok ahe, kopi apotlo lake. Manghu dam me lake. Lasi isi di niyang jimi me alam alanglitum aphan. Kali kalang ta la J I Kathar aphan nangchutlo abang ke ington mil. Lalu. আৰু Jalan dulu. আৰু এটা কথা মই আৰু ক'ব বিচাৰোঁ যে আমাৰ J I Kathar সন্মানীয় ছাৰে যে ৰাজনৈতিক স্বাৰ্থৰ কাৰণে সেই কামটো কৰিছে বুলি অভিযোগ আনিছিল, যে নিজৰ ৰাজনৈতিক লাভৰ কাৰণে বুলি, স্বাৰ্থৰ কাৰণে যে কুকি ভাইসকলক যে প্ৰস্থান দিবৰ কাৰণে তেখেতে মন্তব্য দিছিল। এইটো ভুল কথা। যদি আকৌ কৈছে যে জে I কাথাৰ এখেতসকলে যে মাটি বিক্ৰী কৰিছে বুলি কৈছে, কৰিছিলে, মাটি বিক্ৰী কৰিছিলে, তথ্য আছে একেলগে? তথ্য আছে যে মাটি বিক্ৰী কৰিছে, ক'ত বিক্ৰী কৰিছে? আজিৰ দিনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং সমস্যা, সীমান্ত সমস্যা, আজি তদন্ত কৰিছে, কোনে বিক্ৰী কৰি আছে মাটি, মাটি দালাল কোনে কৰি আছে? সেই প্ৰসংগত ক'ব লাগে, আমি ফাদিল কৰি দিম পাছত, যদি সময় থাকিলে আমি গোটেই ফাদিল কৰি দিম। যেতিয়া ৰেছপনচিবিলিটি কোন হ'ব, আমি ফাদিল কৰি দিম। যদি এইসকল যদি সীমান্তত যে সমস্যাবিলাক, যে মাটিত তাত দালাল কেনেকা চলি আছে, আমি ফাদিল কৰি দিম। তেতিয়া যদি এনেকা কথা কৈ থাকে, কিবা ASDC youth front, BJP নেতা বুলি ক'ম আমি, বিজেপি কামে কৰি আছে এখেতসকলে। কিন্তু আহি থকা দিন এনেকা কৰিলে আমি ফাদিল কৰি দিম। ভূমি সংৰক্ষিতৰ নামত বিজেপি আৰু এএছডিচি ৰাজনৈতিক নেতাসকলেহে দালালি কাম কৰি আছে বুলি আপুনি ক'ব বিচাৰিছে নেকি? অ, কিছু কিছু জড়িত আছে। নিশ্চয়, নিশ্চয় জড়িত আছে। যদি আহি থকা দিন এনেকুৱা আমি চব ফাদিল কৰি দিম। যদি আজিৰ দিনত যে জেগা তাতে মাটি বিক্ৰী কৰিছে, কোনটো তথ্যত, কোনটো প্ৰসংগত, কি প্ৰমাণ আছে? প্ৰমাণটো দেখাই দিয়ে। প্ৰমাণটো দেখাওক। যদিহে J I Kathar sir যদি মাটি বিক্ৰী কৰিছে, প্ৰমাণটো দেখাই দিয়ে। প্ৰমাণটো দেখাই দিয়ে। যা তাহা ক'লে হ'ব নেকি? তো আগুল তাগুল বকিলে নহ'ব। আজিকালি তথ্য নহ'লে মানুহ আগুল তাগুল বকিলে নহ'ব। আজিৰ দিনত এনেকুৱা ধৰণৰ বকিছে তেখেতসকলে, সেইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ মই। আৰু আজি আপোনালোকৰ সংবাদ মেলৰ জৰিয়তে ASDC youth front এইটো বিজেপিৰ ৰাইট হেণ্ড বা বিজেপিৰ হৈহে তেওঁলোকে কাম কৰি আছে বুলি আপোনালোকে প্ৰকাশ কৰিব হয়, হয়, বিচাৰিছে? 100%, 100%। আজি কৰ্মই দেখা পালে। কামটো কৰি দিলে এখেতসকলে। বিজেপিসকলৰ কামেই কৰিছে এইটো। ক'বলৈ গ'লে এএছডিচি কি আছে? এতিয়া যোৱা ইলেকশ্যনত কিমান পাইছে ভোট? কিমান সংখ্যক পাইছে? নটাত জিকিলে এখেতসকল। আগত নটাত এখেতক প্ৰতিবাদ কৰিব লাগিব, তাৰ পাছতে এপিএইচএলচি লাগিব লাগিব। সেইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ। নহয়, নটাৰ পাছত আকৌ আছে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট লাগিব। আকৌ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট লাগিব। এজন কি আছিলে? আৰু কংগ্ৰেছ। প্ৰথমত নটাতে জিকিব লাগিব এখেতসকলে। আজি আছে আৰু। আপোনাৰ কথা। আৰু তুমি কণ্টিনিউ কৰা। To pini media korte atum, so press conference along mangtang dun apot, neli pen ta, neli pen chorolo. Lasi neli pini lason ba press meet along pusi nangdodun nangkok ma, athe la non ahokpet alam abangke laso Kuki bang 1000 vangjui-po ajoine pensi ilitum pini laso press meet lapen pini sar, JI sar aphan amephi me ka-en angset ano kadi. Lasi neli arnisi thangvak ta laso Kuki alam, arnisi thangvak ta laso Kuki isi pen isi ason organization atumsi press meet kedo ilitum mobile le kangpunon te laso Kuki alam. Di, ahokpet alam abangke 1000 Kuki atum migrant dak vanglo puke APHLC atum lake hang ta kali, ba JI sir lake hang ta kali. Sir lake Tuliram Ronghang si press meet along nelo 1000 a family dak Kuki atum migrant dolo pu. Laso aputhak apotsi kosonsi kevanglo. Manipur along ronmai do, laso ajoine pensi dak nangchepachong masi vang. Pulo tangte JI sir pudun abangke nelitum nanglitum a press meet hoi pen halaso news along pen kelang ateng pulo tangte 1000 a family ke lake kesung pensi kevang. Je aning arong along pen je Karbi Anglong along le cherai dam nangpo le kevang ta kali. Dak isi arak Meitei pen ba Kuki atum aron mai pensi dak vang pulo lasi. Jongsi latum ning hangling padamjamlo pulo tangte, mo ke ilitum dak kon kartum ta ilitum nangsung krungji. Inut inut ke ridam kedeji pu ajoine si sir JI abangke latum aphan nangkevang an tame kesung apot dak relief camp along padun nang. Bivet lo ponte mo dak ron mai ingsam lote thondunvet nang pu alam chot. Neliphan jong pu bisong ho kahai tame nanglitum mo pen arjulonglo. Ladak ke Sixth Schedule paragraph 20 atengsi dak ke ilitum kechari chalon nangji pu ajirmi dam-etlo. Lasi non abangke laso ateng pen pulo tangte ilitum Sixth Schedule along pulote inglong aso atum si do nangpo. Lasi non abangke halaso Kuki atum migrant pusitame latum inglong aso. Hala abangsi ma langdam nangji. Latum aphan dak dim klongpek nangji pu alam abangke nelitum pudunde. Mate kesung ho pajok nangji. Laso aphansi non pini Youth Front atum Premson Bey akehai atum tame sir JI aphan amephi me kaisa. Lasi non neli pudun kangtung abangke Fremson Bey ke hai nangli ke center alongsi nangli hem nangli rit dolo. Pulo tangte nanglitum, kolasi nanglitum chechar paphrang nangji je Uttar Borbil pen nangli hem ke dak ke 100 meters ba 200 meters bak si dolo. Halahai akechi atum, halatum aphan ke Sixth Schedule area alongsi non voter right pi dolo. Nanglitum chechar cheden ma? Hala abang ke J I sir le voter ID pinot ba voter right pinot pu lo, Uttar Borbil along ke. Pi apotsi halaso Uttar Borbil along a-Bangali atum aphan nanglitum la chechar chedenlo. Nangli hem adung helo lagi. Pini J I sir ke non-tribal atum aphan ke dak ke Sixth Schedule area apot latum aphan ke kelang selet kali. Latum aphan ke voting right ke pilongle. Dak only Sixth Schedule mane inglong akhei atum aphansi dak ke isi ajakong pi-un choji pusi sir ke nangthanbom kente. Nanglitum jongsi hai aphan chinghonpik pulote nang non alam alam lo, non nelitum Diphu do. Railway station di Bokajan along ta nelitum dolo. Lapen Diphu along ta dolo. Borlongfer along dolo. Bihari, Bongali, Marwari atum bangni hangling si arju anerlo kevang nangkesung kevang. Latum koi apotsi nanglitum la jongdun thekthelo. Di, lake ilitum theklo ke. Nanglitum jongsi khei aphan kachinghonpik, Karbi Anglong dak safeguard nangji, safety nangji pulote lahai ta lang nangpo ke nanglitum. Pini la Kuki atum bang 1000 vang kota, APHLC ahoi pen kehang kali kente. Laso bang 1000 along nanglitum jongsi dorkar pulote nanglitum hadak, koson Dimapur pen Lahorijan adang nanglitum arjap damthimo. Dak nangpalut longledet non. La Kuki atum vangdet pulote arjap damthimo, nanglitum dak mephi ai alam lo kente. Non dak railway along kente eviction po ke. Te pi apotsi eviction sedel lonte. La nanglitum chechar cheden ma ante. Youth Front atum chechar cheden ma? Lahai abang ke nanglitum matha paka nangji. Arnisi leng thangbak ta laso a J I sir aphan nanglitum sorsa se ponde mekjang thekthe, angjo thekthe, lang thekthe, lason si theklo. Pini nanglitum Langpokchok West tame a procession do sese na, Youth Front pu chechok. Upai avesi non nelitum press meet pen nanglitum aphan la boi nangpi nangkok ke lahai do. Nelitum pudam nangtum abang. Lasi lahai abang nangtum chelang tha. Sixth Schedule non neli aphrang tame pu base ahok ke hai ta pulo. Ilitum 1951 ahok ke 88% a Karbi dak population do. Pen non ke below 50% si dang asun. Lason abang matha tha. Ladak ke mane tribal atum vang pensi ilitum aphan longle philang nangthilap kalilo kente. Non-tribal atum aphan nangthilap kente. Nanglitum labang chechar cheden ma? Nanglitum chipi isi abang chipu tholo. Nanglitum 15 years council ke-rule ahut MOU vanlo pu. Thik se theklonglo lake. Nanglitum Sixth Schedule aron pen. Then nangtum chari chalon aton te pini laso 30 department along ta keche atum dak sakuri nanglonglo de nangpu. Pini arni bi pulo de. Department tin ta keche atum sai de ganda sakuri kelong ke. Nanglitum laso 30 department ta chipindang de kepilo. Nanglitum vandet pen pini nanglitum a-power konatlo do ke. SIU hai na, lahai along apalo chok, lahai nanglitum kopilo pudam pen te. Aphong aphong ladak recruitment api, Karbi atum, inglong aso atum ko-an aphai lo dak sakuri long ke. Hala abang nanglitum chelang tha. Kali ma di. Ahok alam lo. Sixth Schedule area pulote lake nanglitum 30 department ke na. Inglong aso atum mansi dak le sakuri ta long nangpo ke. Contract ta long nangpo ke ante. Pini nangtum theklong ma ante. Pini arni ilitum bojar along ta monit ave. Ilitum keduk sai de, Karbi atum. Kachekrong Karbi Anglong pu itum. Ani ong bochu aphan ta ilitum nang poisa ave. Somar aphan school bani aphan ilitum tangka maha ave. Lahai ke ante. Komatlo laso tangka kepon lape, keche atum lalang ma ante. Lasi neli ahin pen kipudun kangtung lalo. Nanglitum pini J I sir amephi me kai sir. La kona ajakong lo. J I sir go back. Karbi Anglong nangtum nangpo. Kona ajakong ban nangtum nilo. Pini J I sir ajoine si nelitum anta Sixth Schedule pu kachini ke non neli ta lason. Neli la-an Sixth Schedule aron thekpik neli pindak de. Sitame J I sir nangthan pensi asap ta Sixth Schedule olang lo. Inglong aso aphan si akerai kom lo. Paragraph 20 ateng si dak longle phelang chari chalon dak itum dak aron semar nangpo. J I sir nangthan lo. So ateng ilitum concept pen pini aron si thik kedela. So aron thik the ajoine si ilitum pini sakuri ta melong lo. Longle phelang ta keche atum men sa delo. Ne Bangladeshi atum saidelo. Lasonsi ilitum theklong ke ante. Klem-son Bey ke hai nangli lahai chitar litha. Nangli ta khei aphansi klem ponte, khei aphan klem pakano. Kalima. Lalo he neli pudam nang ke. Oh. Lasi neli abang ke alam pading lo, lasi non nanglitum ahin pen ako, laso kotha ako lam, neli lam ponte neli lam. Ethe dam orden. Penang arat atum kachethan do, je 2004 aningkan ke Kuki atum a-population ke 7-8,000 bak si do pusi ke. Seta halaso 2004 aningkan Kuki atum ke nangchesong dut hai. Lasi non, Manipur pen kevang, Kuki atum dak vangthu-olo pulote mo, soluk sodak avedetji ma pu alam aphuthak nanglitum ahin pen kopilo lam klar pu. Okay. Laso alam hedi. Laso alam abang ilitum, abangphutin a-Karbi atum ta. Ba abangphutin inglong akhei atum ta mathadam pame nangji. Hala ahut ron nangkangthur, komat nangkangthur ke. Kuki lapen Karbi angbong nangpachubom komatlo. Komat abangphulo hala abang itum pini arni dari jitarli bela. Karbi lapen Dimasa angbong ron nangpachingthur komatlo. Halaso amonit aphan pini arni itum ritarli bela. Karbi lapen Rengma angbong kopi apotlo ron nangdokok. Halaso apot ta pini arni dari tarli bela. Lason thaksi do-olang itum khei so angbong ason nangpacharbo. Lasi, itum baki ha J I Kathar pen kaiketa mi nangthan biar. La itum aphan nangpacharvo ke inglong akhei aphan nangpacharvo ke lake Bongo Sena RSS atum. Alanglitum abidi langno pensi itum aphan nangpacharvo la atheke. Ne kedamtang press meet ahut ningjelo. Ilitum inglong akhei atum chelangpetsi itum autonomous state hangbomlo ke. Halabangso autonomous state kepalongledetji aphansi ilitum akhei aphan isi divide, itum nangkethakji ba, itum achak nangkethakji aphansi la Bongo Sena RSS atum ke kam klemlo. Halaso ahut latum ron nangthurhaidetlo, nangthurhaidet kalilo. Nangpachibongdunlo. Nangpachibongdunlo ajoine si chibong nangkoklo laso. Nangpachibongdunlo, lapuson nangpachibongdun abangphu aphan pini arni anta government pen nep ingnang nelang. Dak Karbi lapen Kuki aphan nangpathi atum aphan. Pini arni BJP sorkar pen inut dak aphan nepsi lahelo yo, pi apotlo paklang ma. Charchi malom. Bang ko-an a-Karbi aphan ne lule. Apran armu dia. Halaso apran karmu atum aphan inut banghini le karmu kali kedi. Halaso kom se kom la bang isi ageng nasi laso bus ihum ke megi kai dun pathidun ke. Tala isi ageng aphan kopi apotlo government ne pini arni ta nep ingnang dia. Langdam sinang inutvet a-Karbi aphan ha Borpung Tarapung along dokok sita dak pen atum internet pen langsi nepdam chek un. Di? Yes. Nepdam un. La konat ne kechepatujo inutvet aphan ta nepdam, nepdam un. Kalima itum thekdam longbomlo ke lake. Sita la a-party pen, ageng pen, itum a-Karbi atum aphan kapathi, ba Kuki aphan kapathi, ba Dimasa kapathi abangphu atum aphan pini arni kopi apot government atum nepne dia. Big question lake. Kopi apot nepne dia laso apot. Ha don vannon. Vanra la kapathi atum aphan justice pinon. Lasi nelitum kipu ke. La alam chinine si Kuki pen Karbi pachibong ason son son son. Lake, halatum Bongo Sena atum abidi lo. Pini arni second highest population ke lake Bongali atum. Bongali atum arni kiri. Latum nangdodun klip. Nangdodun klip. Sita alongle nangcherai ta Bongali atum, Bihari atum. Asakuri nangkithi ta Bongali, la Bihari atum. A-contract akam nangkithi ta la Bihari Bongali atum. Sita latum aphan lake osa, mahajon. Ha? Mahajon. Pini Kuki atum ladak Karbi Anglong along thedung thedung adukan dosi itum mahajon pu hang bang. Atum are Kuki ta. Dimasa atum dak Diphu market along thedung thedung gelamal dukan ba hardware dukan atum atum ba manja lang atum ave. Komat atum lo kacherai ke. Komat atum lo lahai dothip ke. Sob Bongali Bihari atum sadi. Marwari atum sadi. Ha? Lasi non J I Kathar akhai ke bang chini pamesi rat aphan nangthanlo, itum nangthanlo. Bang bidi kanglim sinai ke. Lapusi itum rest step ke si kengkam chior nangji. Lalo, lasi manghuda mangne Karbi Anglong arat atum ta. Karbi Anglong arat manghuda mangne. Lalo. Clear, clear.